Salum horas madihita saluhutna di hamuah kadamang dohot dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adoraksota parade hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabi jamita di minggu pa-10 hodung Trinitatis, ima di tanggal 10 Agustus 2020. Ima hatan itu hata natar surat di buku Sada Musa bidutolu pulusia, mamukasian ayat sada rodi ayat 5, dohot topik minggu gabe pasu-pasu marhite panupahion di debata. Menjadi berkat di dalam Tuhan. Hujahama dihita songonoma di dok hatan itu hatta. Alai anggo si Joseph terbuat do tuat tu Mesir. Gabe Roma si Potipar wakil ni Raja Parao si rajai akan aposona halak Mesir manuhor ibana sian halak Ismail akan apa tuaton ibana tusi. Sai didongani Jahuba do si Josepi gabe jolma na martua ibana. Sai dibagas ni rajana halak Misiri ibana. Jadi dung diida rajanai nani donganan ni Jahuba ibana jala ditupak Jahuba sude niula ni tangan nai. Jadi lomoma rohani rajanai mida si Joseph gabe perhaladuna ibana. Jala dipabakit ibana gabe siramoti jabuna. Jala sude nadi ibanai dipasah do tutangan ni si Joseph. Jadi olak ni na pinabakit nai ibana bahen siramoti jabuna. Rodi sude nadi ibanai di pasu-pasu Jahuba ma bagas ni halak Misiri ala ni si Joseph. Majadi do ditupak Jahuba sasude nadi ibanai dijabu doh di balian. Ima hatan itu hata. Di hamuak kadongan saha porsiaun adong do ungkapan nama dok songonon. Kalau emas tetaplah emas, mau dimanapun diletakkan. Anggo masih hok do emas manang di dia pei di peakon. Terhira soni marupani molo tahata batakon. Mau di lemari, mau di comberan, tetap dia emas. Sekali dia emas, tetap dia emas. Beda dora dohot imitasi manang tiruan ate. Bagaimanapun dia dihias, pastilah dia akan ketahuan imitasi. Hola ditutung malala dwe. Molo mas, nang pe ditutung tetap dia emas. Songo dia peta bahen majamotosa maksudna majamoton na imitasi i to tu disadatiki habotowat doi na tiruan manang dang asli. Jadi seiring berjalannya waktu laus waktu itu anon menguji keaslian manang kemurnianna. Apakah dia benar-benar mas murni manang na imitasi. Si Joseph buido tardok songon emas yang dibuang di tempat yang salah. Didok rohania kahahanai molonunga di gadis ibana tuhalak Ismail ngamago be ibana jalanunga selesai be riwayat ni si Josephi. Tutu taboto do latar belakang na buasa gabe di gadis hahanai si Joseph. Adong mayala ni sikini rohana iri hati dan lain sebagainya. HP dang diboto akahahanai di gadis halak Ismailido ibana Muse tu si Potipar ima wakil ni Raja Parao sian Mesir molo di hata Indonesia di dok orang Mesir pegawai istana Firaun kepala pengawal raja. Yusuf masih ada, Yusuf masih hidup ibarat emas yang dibuang ke kubangan lalu ada orang yang mengambilnya dari sana. Ima si Joseph. Totu suku-suku ta wasa bui songoni. Ahadu kiat hidup ni si Josephon asa gabe jolma na mertua ibana.
menjadi seorang yang selalu berhasil dalam pekerjaannya. Jala mendapat kepercayaan Muse sian si Potifar. Ai dipabaki do ibana bahen siramoti jebu ni si Potifar. Rodi sudina di ibane. Tung sudina di si Potifari dipasa do tu tangan ni si Joseph. Agia ahape dang di paboto-boto rohana dahola sagu-sagu na pinangan nai. Luar biasa. Tutu adong dua akamang dohot tamu ina. Na parjulu macetak kasdo di ayat 2 ala sai didongani Jahuba do ibana. Tuhan menyertainya. Tentu kalau sudah Tuhan yang menyertai, kalau Tuhan sudah yang menjagai, kalau Tuhan yang melindungi, mau dicampakkan, mau dibuang tetap dia berhasil. Alani nasai didongani Tuhani ma ibana asa mertua. Berhasil dalam pekerjaannya. Ditupak Jahuba sudena di ibana, dijabu doho di balian. Dada holan na di ibana ditupak Jahuba. Alai doho do Raja Parao, doho talak Misir ditupak Jahuba. Taruli Raja Parao nang halak Misir marhite si Joseph. Di somma taida efek ni si Josephi tu na humaliang ibana. Lapatan na gabi pasu-pasu may ibana tu jolma na asing dada gabi pusa-pusa ate. Taingok do bukuet de 780 tolu ayat sada dohot ayat 2 molo Jesus dongami. Molo Jesus dongami las roham. Jesusi pangurupim las roham. Hot hapor siaumi doho posni rohami mardongat tu Jesusi las roham. Ima didok rupani di buku detai. Molo Jesus dongami las roham jagaon nato dimi las roham. Tiruom matoktong dame nang holong nai saliling dingulumi las roham. Ima na perjulu. Totuna paduahon aka amang dohot tamuinang bahasa bui songoni si Joseph. Boy tayo di ayat onom. Adapun Yusuf itu, molo di hata Indonesia di dok rupani, adapun Yusuf itu manis sikapnya dan elok parasnya. Anggo di hata Batak songonod do di dok, alai ulido anggo rupa dohot bohini si Josepi. Sikopate di ibana. Nunga uli rupani si Joseph manis muse sikapna. Isarana rupani sudah cantik baik lagi, sudah ganteng baik lagi. Dak songon nani dok ni judul ni sinetron ni ganteng-ganteng serigala nenei. Adong do hola rupana duli anggo pangalahona dak sitiruon. Rupana do bagak alayang go ulaon na dang adong nasuman. Adong muse dope ngarwa takang muse, jugul muse, jeng-jeng muse. Juking muse alama merdumutu madi ibana satai birupani. Anggo si Joseph sempurna do di ibana. Jadi patut do daba ditupak Jahuba kaulauna. Patut do sai didongani Jahuba ibana. Jala taimot ma akajol masih songo si Joseph podo nasai toktong mengadupi godaan, cobaan. Iblis tidak akan tenang tidurnya kalau ada orang-orang seperti Yusuf. Sai dilului do dalan buhama asabue dipengaruhi. Jadi molo tajaha anon uduk ni trupukon songo dia pardihutani si Potifari menggoda ibana asa diakupi ibana mudum. Alai majua doang go si Joseph. Jala disadatiki dilului istri ni si Potifari madalan makurukon ibana. Ala naso oloi ibana mudum rap dohot buru-buri. Budian do tajaha diudut ni turpuk taon. Hama kadongan saha porsiaun tutu sude do hita marsita-sita naing pasu-pasu ngulu taon tuah kadongan songon si Josephon. Tuk suadong do sian hitaon na kepengen rupani gabi pusa-pusa ate. Menjadi berkat itulah impian kita semua. Dak pola ragui berupani
madoko songoni sudido hita naing gabe pasu-pasu. Terlebih di huriata HKBP ido visi misina gabe pasu-pasu tu portibion. Tutuna diene doi sian buku nabadiai pasu-pasu natusi Abrahami hu pasu-pasu ho asa gabe pasu-pasu ho inna. Songoni manang huriana nang hita ganuk marsada-sada. Gabe pasu-pasu hita tuna humalia kita. Marguru sian ngoduni si Josepon adong dua sumberna asa gabe pasu-pasu dido. Na perjulu ala ni Tuhanido. Memang ala nasai didongani Tuhanido si Joseph asa gabe pasu-pasu ibana tu pangisi ni bagas ni si Potipari. Jala di hati dakon si Potipar dui. Dibereng saya didongani Tuhan naido ibana. Hita pesongonido ikon nasai didongani Tuhan nido hita asa gabe pasu-pasu hita tuah kadongata. Molo na parjulu odak kita mengatur tuhat taido. Lapatan nasa guru di Tuhan nido. Tang boi hita memaksa asa sai donganan ni Tuhan hita. Na pasti molo burju dengan nguluta jala uduk tu lomo ni rohani debata tutu donganan ni Tuhan nido hita. Songon nido ni topik ni minggu taudo gabe pasu-pasu merhite panupahion ni debata. Jadi saguru tu panupahion ni debata ido. Moludang ditupahi debata. Barang gabe pasu-pasu ibana. Di panupahion ni debata ido rupane gabe pasu-pasu. Molo si Joseph nang dison nasai didonganan ni Jahubai, nasai ni donganan ni Tuhanido ibana. Gabe taru lima halak Misir nang pangisi ni bagas ni si Potipar tarpasu-pasu marhite nasai dinonganan ni Jahuba si Joseph. Totuna paduahon ala ni sikap ta, ala ni tutur kata ta, ala ni tindak kata, ala ni ulau ta. Ido na pinatuduhon ni si Joseph dan otomatis ibana orang kepercayaan ni Raja Idal. Ala na dibereng Raja Ido sikap na doho tindakan na gabe lomo marohani Raja hita pesongonido. Buhama hita gabe orang kepercayaan. Tutunay kubui do hita haposan. Nok mata ni halak mamereng hita. Ay nok do mata ni si Potipar mamereng si Joseph di Jebunai. Dan gabe curiga rupani daw. Nang sebalik na maksudna gabe sonok mata ni halak ala ni hita. Dang nok mata bahenon ni inin na rupani. Roma hita tubagas ni sasahalak. Terus diawasi hita rupani. Adang nok mata mameringi. Sutung pebetian nun in na rupani. Gabe taringot iba ditiki sekolah SMP na beruon. Ra pengalaman ni bope tong doraka pengalaman ni dongan duka ruar main-main manang reses mamitor merlujung du sudi tu kantin di pudi ni sikolai mamitor sudi du si gomak tu goreng ni panggorengi adong mana mamisa dua adong na mamisa tulu adong na mamisa opat alai tiba ma tu pembayaran ala nanga makuling lonceng pabua masuk nama muse disukup parkantini masada-sada piga di ho nin nama to laos adong ma nama do rupani hobartu nabi nuek nai sada dua inna alai laos adong mana mabuat tului madok sada hape ngatulu di dial tupur rupani alai sada du di pabua ngatulu di pangan gabe Roma perkantini madok dang nok mata mamerengi ninna jadi adong dojol maon dang nok mata ni halak mamereng ibana tang nok mata ni halak mamereng ibana olo jama-jama tuartani dongan na patak sosilap dongan nai mamitur leung do olo masai di dongan-dongani di si satu na merit ibana ay dak kaposan halak na anggo si Joseph dak songoni ala ni hapor siaun ni si Potipar di ibana lau sudina di ibanai di pasahat tu si Joseph. Di ayat onom di dokso ono di hata Indonesia molo taberengan non terjemahan baru 2
Alkitab tahi didok sonon. Ia menyerahkan segala miliknya ke dalam tangan Yusuf, dan dengan kehadiran Yusuf ia tidak perlu lagi memusingkan apapun kecuali makanannya sendiri. Boha, bui dunuai kita songoni. Alani saya tapatuduhom masikap tanadinggan, manislah sikap kita. Asa saya donganan ni Tuhani hita, marhitei gabe pasu-pasu mahita, tu nahumaliak kita. Amin, martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan, dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala paurato di bagasan rohanami bi. Asa di perbuiho katami, perbuina dinggan perbuina tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.